Ministériu Edukasaun koloka tan profesór bolsa kandidatura 170 resin ba eskola ensinu báziku sira. Ministériu Edukasaun liuhusi INFORDEPE segunda ne'e fó formasaun indusaun ba profesór bolsa kandidatura 178 kona-ba matéria no orden unidas. Formasaun ne'e sei hala'o durante semana ida, no bainhira formasaun remata, Ministériu Edukasaun sei halo kolokasaun ba eskola ensinu báziku primeiru no segundu siklu sira iha territóriu nasionál. Liuhusi diskursu, Ministra Edukasaun husu profesór bolsa kandidatura ne'ebé mak hetan ona kolokasaun ba eskola sira atu luta hasoru problema sira ne'ebé mak estudante sira hasoru, liuliu iha numerasia no literasia. Favór ida, luta kontra ida-ne'e. Luta kontra literasia no numerasia ne'e, labarik hotu tenke hakerek, hatene lee hakerek. Agora fatin-fatin ami kuandu bá, saida mak ami sempre teste, sempre teste labarik sira literasia no numerasia, tanba akontese labarik barak lee hakerek la hatene, mezmu ke sira bá segundu anu, terseiru anu, kuartu anu, kintu anu. Favór ida, ida-ne'e labele bá monu iha tradisaun ida ne'ebé ke iha ne'ebá la interese labarik sira lee hakerek la hatene, dixiplina la iha, la tuir planu de aula, ita-boot favór ida labele monu ba kostume aat ida ne'ebá. Bá hanesan ba fó, tama halo didi'ak, depois de komprende situasaun, buka halo mudansa. Konvense sira ne'ebé mak iha ne'ebá tiha ona, dala ruma sira mós balu ne'e, idosos, mais de 60 anos, alguns mais de 70 anos, husik bá, maibé introdús matenek sira ne'ebé mak ita-boot sira hatene, ho maneira ne'ebé mak di'ak, i respeita sira, atu hatete dehan katak, prontu, ha'u ho koñesimentu uitoan, ha'u hakarak ohin loraik ne'e, karik ami halo klubu ida, mai hamutuk ho labarik sira ami joga bola, ou ka hamutuk ho labarik sira haree fila fali sira-nia TPC. Prezidente Komisaun Funsaun Públika mós hateten, Komisaun Funsaun Públika apoia prosesu tomak ba rekrutamentu profesór kandidatura sira-ne'e, tanba Estadu Timor-Leste depende tebes ba kualidade profesór sira-nian. Tanba Estadu ida-ne'e depende tebetebes ba kualidade de profesores. Bele aban-bainrua iha diretór foun ida, bele aban-bainrua iha ministru ida, mas depende ba ita-boot sira ohin forma sira. Tanba ne'e maka Komisaun Funsaun Públika hatudu nia kompromisu hodi apoiu iha prosesu tomak, liuliu prosesu rekrutamentu ba profesór foun sira. Ita-boot sira tenke orgullu ba ita-boot sira-nia an, tanba prosesu rekrutamentu ida-ne'e prosesu ne'ebé transparente tebetebes. Komisaun Funsaun Públika ho Ministériu Edukasaun, ho Sua Exelénsia Señora Ministra nia lideransa ne'ebé mak forte tebetebes, ita konsege hahú prosesu ida ne'ebé mak transparente. Ita-boot sira ne'ebé mak ohin pasa, la'ós ho ideia sira uluk dehan Na'i nia ona, fatin ida-ne'e nia ona, lae. Ita-boot sira rasik mak define se ita-boot sira pasa ou lae. Tanba ne'e mak orgullu ba ita-boot sira-nia an, no ami tau konfiansa tomak ba ita-boot sira-nia an katak ho kualidade inísiu ne'ebé mak ita-boot sira hahú, hatudu tiha ona iha teste, kontinua hatudu ba. Daudaun ne'e, Ministériu Edukasaun halo ona kolokasaun profesór bolsa kandidatura ba faze datoluk ho valór 65 to'o 64 ba eskola ensinu báziku sira, maibé profesór bolsa kandidatura ho valór 60 to'o 64 besik 1000 mak seidauk hetan kolokasaun. Lamberto da Silva, GMN.